Ha Congress pen non an BJP sarkar chari lo pupen non anta council akhi aki igne ake logne rongpir bi Vidya Singh Teron arong adalatun patini thekhelangpu kaningri Wolongkomaji dokhin phonglokpet joy ang Teron arong BJP sarkar kilangle ajok hawar aradatum ningkang samse chipaklang Karing BP arta kharo isi sose CE keso kelong chot kalisi hem ke doa thai kavya jok PMAYG ahem so sarkar along ke hang kedamtang MP kilik kachipa haiji aphanpura MAC Rina Terangpi towara menpen mukhi marong arat atumaphat kapa chobaipu akoi kipi Karlitang Bina Terangpi aphan ahok pet akang sai kelong ji aphan Ru Samson Singing Ti Memorial Park athengno along kache song kideng 19 Nong Dhansiri constituency angkang manjai hithi pen kilometer hini kahelo National Highway 36 Dimapur Atowar Rongpir B Vidya Teron arong manja Hindi LP School polling center ke parlu don trokep sose aranatum ration card PMAYG old age pension lapen government pen kiduk det arada pharman kidengpon kaprek a scheme ta kilong dun ave pin lang pusi Rongpir B Vidya Teron amekar atum news fasa pherangke birta kahumri damhut nang pachini dun Oke sudah hilang sudah posong si ni tum hangke mani delu ni tum ke kibano ne akisung la tum hangke buru bangke nangji almu apai nangji konon facility pel bangke jabana konfida la solam ning dugolo la si sar kuriam long hang alang li temi apa EMCM apa ni temi nang than pi chipadura la da prap jin ben tum la da rom pi biha wala phan tobar lang hemso reson kar bana pi beknang pu non reson kar pe joini tum ke chum be si kisum tektik lo kedamtang karbi dimasa karbi kuki lapen karbi naga rengma kachar bua hut kisung tektik pen chepa jokji aphan manja Rongpir B Vidya Teron arong si chepa chong nang koklo puta pherangki angno nang chethandun lapen lockdown COVID-19 awur kisung apor Dhansiri constituency local MAC mate EM Pradip Difusa Arnisita nang kahumri ave pinke Ningduk alam rat atum cepaklang pon. Pin talongan de hemso talongan de bang poisa suri sisi kipi patalongan de kilongan de son do la son card hai samin tume non pu talongan de la. Congress sarkar pen BJP sarkar pa kerap do pusi nilitum ko anin ningi thi pen la ting keron po puthak nilitum dun lo. Ting ke long lon ji ke le nilitum ke nakika Nakibi tunang kapire iduk ke dutu ko ano ni nilitum thang talong ane de la sini nilitum aphat akerap nang pirek tham di masaron ho pensini tum kipi sikitu kami nilitum sarkar hin pen na sona kerap ta begla corona bang thulo kisum dutulo corona virus akelong kisu dutulo la so pen ta nilitum han Lasi Karbianglo Autonomous Council Kachari atum kiduki sung aradaphan prabjin pen ration card PMAYG lapen old age pension kepalevek ji aphan tuning report long pen nangji po right do posi nilitum rong pir bia sorta nilitum tachi long du nangji asia ke hai tuleram rong hang aphan nilitum kachiki lo CMEM elang litum phan stame tuning ri lo litum long nangji ration card aphan ke lapen ke hila tum phat mai ido na family aphan Sika Haroner kebra thong sika thong kep apoisa anutin aphan PG adontin aphan pu labang solam stameni litum Manja pen Dilip Hanse News Fast Karbianglo Election aporahut political leader atum radaphan kachong thuike non hedalam kalilo Lasila puson thak si kedamtang MP kilig aporahut pusitame inglong radaphan mate Meghalaya hoy ke doarat aphan MAC Rina Terangpi towara menpen mukhima rong radaphan Chong thui te kang pusi akoi pi inglong arat anke keso kiun e Osomar School College kedam kebang joy ke joyban ason te pumatha ponsi ahok pet pensi kaningje tin lok ajok BJP aphan ke pahai along cherap cheto dunlo bon setame bangso lam chak ahok mane puben chonghong olo bon setame non anta MAC Rina Terangpi ke akeng pak anta chibidam delang Rina Terangpi alang li bang MLA Bokori MP aphan kapahai puhut abang nang hut nang campaign hut abang ke bang solang roy bang ke
ni di punang pipi populo masih anta chong hong bom lo MP election bang ke patang tar di ding ulo tak klaim kledasi non pini bang ke rat vaksin itu klaim pon lalu lapen aku alang li ni ye kang thu la minteng pulo la ke cuma alam pusalang li pentu amalang li ir kang lo lang kang sama dong le ir non pu alang li labang su nitung ir dete poson lo puta alang li hadak ni dulu putang cicak saya mas nitung bang ir hayada lasi ning cepa ning ding un esi rong ara datum aning kang sam se pen rat thur pak pen jerikin deng mukhim arong ara datum amena pen towar ke thok asai deng ponang kok lo pusi pherang ke aphan pachini dun esi de tim rong aso bang klem nang kok lo lasi karbeng long ton mas council lalong CM penceng lok aket thek ding an fan tuning ri gang tung mang losane lo nilit tum arong aphan nang rap tha masi chiu the delo sarkar nam phansi non nang ke rabi pansi nang tuning ri lo lasi ni tum man nang rap tha ni tum tak sumongong lo ele tum dam jia thai rawe lo lasi karbeng long ton mas council CM kai sar beliram rong hang Keroni pen Ransing Teron News Fast Karbiang Long Wolong komaji choi ang teron arong kisung ke towar lapen ki juna lang hello kisung ke thenai lo langpher constituency MAC Ramsing Timung methang ara daphan kache lang le dat ajok pa ai ni pa ai jong ason paman det lo lasi noni phrang ke bangji lang ke MAC Ramsing Timung aphan ke pa hai hello lapen chini ta chini ne lo pusi ningki punga lampen cepak lang pon hemso si ta patang pi pedat lapen lang ke PhD doko kapita choi ang teron arong ke non puanta lang tu lang si chosok si junang bom lang lasi Karbiang Long arat atum lason MAC Ramsing Timung aphat kopi si mathapo mesen pujima mate henodak pusi ke puji matharin titha ladak wolong komaji along ke HAD Minister Sumrong Hang sita dolo lapen MAC Ramsing Timung sitame do et api radaphan akhi kachong sip dun bom lang pahai ta pahai nang lang pu ajok ningkang samse chepaklang so along bihti ke thok lapen hem so job kata poisa pipi pasipu thora haja sitamila tapi ngang wi lapen hem so long ki kim no put si government pen hadak pen ke no put si ki kim nangi arai do pu sitame at put wen ni hem tani ta hem so long du lapen ke hem so ki kima anong job kara poisa pipi sta non puta pi wang wilang pine ring ki pipu bang arjudunong le pela amina atangka pen si kachi hudai si karjudunong nilimina matalo kar pen dak ring ki hud lo nang le elo tang pu bang nili dang nang le te nang le tum lar ke jokat muno jong hongun po chulong ni manil ho po engke ngai jai ti dia yan mati jokat he pipo engke mane han passbook adam po 500 pipo ta ho engke adha bange chudat po ti da ho paisa hangan det ti ke ami tang te ajoy ne bangke nili mithang si chikem lo amisri ke sitame langso amisri bangke nili mithang lo sita langso akhoros nang pipe ajoy ne si pa tang de ke lo paisa na pipe ke pulo patang po inut MAC Ramsing Timung aot adur ke meme ajok rong amikar asaikel setame patong pilar sita thangna ta kache nam piji aphan alamta ave pin pusi chepaklang pon to na lang pusi pu dai ma ha ne sakel paksi nang ko nang pakoi pi ha la da school hamlong pagurai ma sakel lang pakoi pi lam poisa poisu le na pi dal Huluni pen Arun Kro News Fast Karbiang Long Hamren rong sepia long tak KCS Salama Mohon Singh terang ahin pen KCS Salama pasun pon anparta KCS DDP pen Rup Singh Teron EM alang lita cetong dunsi Karbi Lamet Amai Bijaram Rongpi Karbi Film Society Khorsing Kro Sangpi Basapi Ingtipi anparta ke ongdung lunsepi hirbangpi anparta ke ongdung aratatum cetong dun alangli kereng untik ahut karbialun temu jutang jubat porom pothike alangli kayalong arnam kewan pame alangli bangso pirthepen kache uponajok jutang jubat aphan kanahok thetan lopusi KCS TDP amai pen Rup Singh Teron EM Ningjepon Keroni pen Ransing Teron News Fast Karbiang Long
Atumiarni kangsam por Paitrokaport Silunijan Lemsai Bialong Sen Maholdar and Supplier Association Bokajan Sub Branch Atumpen Perang Kiamai Phasi Kedamtang Pai ni Paitrok Arni Birta Along ke Klangpon Karbianglong Autonomous Council Pen Sangti Kiroi ke Khang Padopon Kok Apita Bokajan Along Pen Sangti Papon Bompusi Pangdakpon Bokajan Branch Under Pen Angtan Sangti Dam Upokuthat Labangke Niligela Jetula Council Pen ni fight truck and arni mate uthot ni fight truck si arni bang handak head office pen press release period pe athi ni lege angtan ke damat kan ke kipi chalan stame issue pon renot la pen bon check ko kusini le hin des hala soni kan si order pi phitlo angtan bang ke kipi chalan issue pon pe komane jong si bokajan bal khotkhuti pukero amen pen jong si angtan pon de tu bang ke lage ni tum chini lunde la si lada bang ke ni pudamji jongdun hitung lada bang ke holada bokajan range under mate hotkuti long stame alang ilum check get tolo forest check get tolo lasela dak keton gelang kim jong si parsikrum langun pame puludante angtan ge pon longi atowar ke ave lasi kenang sot bangke lalo hadak hotkuti tum bangsi akudopo lasi ladak bangke nili tum along non dak nili tum kiri italip ana bangke je o form chalan puno stame local asom sinil tum theglong angtan ge pon bangke nili tum theglong lasela dak head office Yaitu nama me futum do alang itu bensin futum cingki cingkai lo, lokal bangke pasuli nangi lapen dah bangke klaim pon bom tami pusi pulo. Mian sedang subbrand do bom lah, Sen Supplier Association Bokajana subbrand lo ladak. Netum head office ke manjalo, nasi laso teng sini tum do bom lah, nasi. Package nami nil tum ke la authority mate council la alang itu pen kopi ma la council pen authority tum penangi pingkat laso teng sini tum. Lumbajong constituency angkang manja hiti pen kilometer troksi kahelo disa kedeba polling center arlo kangram timung arong kedo karlitang sartheti so achor kareng bepi arta pharoi si sose alang ya prango sumar inut aporahut pensi si ia keso cholong lokajok pini arni ansita aria king hong hap hong ru pensi kisung donanglo ponta kareng bepi alang lilapuan arta pling data fitta medical leprosy team lapen baduta kohumri dam abang we pinlang gala risung dengan tema ahidi langa tinglu amat nak ampak pajan amal lapen nama ek tenang sarkar pen kerap ni long loma long le di liok sen dak yok no ta long le hala ta long le Jok pension long le lang manon ta. Long le. Kon alun da ti yok lu, pak alun da ti yok lu. Bayok pension da ti yok lu. Jok pension long le de. Lapen Karbianglong Autonomous Council pensita ajara warsa kerapta abi pinlang pusi news fasa pherangke kohumri damahut nang chethandun. Kareng bepi alang linon ke amekhinita chechar chederajok perthe kangting kathe angta chechardun de pin loputa chethandun. Alang litum Kiduk kisung lapen kidoa thai kawe lasi komatni aning kime bangku bang pietum kang hon kajin sopen PMAYG kalite pene eson bak nang rabbek thekji mapusi kareng bepi ausupo akleng news pasa pherangke angno kachuning rialam chapaklang dun pailo nasi kiduk ke thak sung piglo lasi natum kithi ke dingalo nasi ning ridun kila salam lo pene kidoa hemsu pene hombak Rap thik ma pusini tumna chuni region Manja pendili phanse news fast Karbianglong Non malam so phan ber time ton sunan Come one come all TVS Langne Motors opposite Taralangso main gate Difu Manja Road Karbianglong Assam. For the first time in Difu, a new showroom of TVS company brings all types of scooty and bikes including all genuine spare parts, accessories and servicing facilities, and also TVS Finance are available here. Please do visit in the showroom and pick your comfortable vehicles. Thank you. For more details, please contact 6000 492143 or 8472 039 605. Beta kang ton pen nang chirui thulo Lamet po Chitra Kumar be arong kachevoy pothat kheruni aro lamet amai hinpen jomme phangme kaparap dunjia phan lamet amai alama pasun pon
Patoda pada porphai ke paporhut Karlitang Lamet Po Chitra Kumar be alang libang sopir thipen sangtet to endet si arong kachewai puta Kheruni aro Lamet amai hinpen alangli Karjong Chomi Phangme kaparap dun pamejia phan pura dun maipu Longsing Intia hinpen songalama ebeng an pasun ponpen Chikimudun alang litung kaning jepon ke Chitra Kumar be alang li inut karbi jutang jubat lapen Lamet langki aching hon nai pen karbi khai phan aprangewan alang li patimi rong chewa yo ne si ni tum Kheruni Lamet me ru penta alang li phan chomi phangme ka parab jia phan si parnama akhir jumi hang pilo Kheruni pen Ransing Teron News Fast Karbi Anglong Pinianar Lopor Paihinia Pormalom St. Anstone Maholdars Welfare Association Balipothara Sai Hemlong Pherangkemai Kepapon Mai Pujai Babu Ingtia Hinpen Klardak Alam Kejaya Tengke Council Asor Pensi Nenge Bondo Council Asor Pensi Ador da Menak Chepaidu Lopor Nitum Council Asor Pan Churu Party Lo La Pena Soteng No Sinitum Ador Long Letik Abang Kenitum Ta Dak St. Anstone Maholdar Welfare Association Balipothar Nitum Nelly President Pen Masid Pachini Lo Je Ador Long Letik Bang Kenitum Chepai Bumji La Pen Council Asor Pan Seme Ador Kijung Ajok Ador nang palong pan nang cekai pipek po sini tu ning thelo lapen adak local kidam tang Silunian range lapen Bogojan range long ICF ranger asar tu itu pan nang cirap dun pamiet lapen non kebonan long sitamin nang cirap dun tu pameka po sini tu ning thelo Pinianar lo pormolom Karlitang binaterang pri apran kedama puthak adonara patum ningkang samsejok Piniru Samson Singh Inti Memorial Park ating nualong dharna kang nipon La solong Karbi Student Association atumta cerap ceto dunsi bangso kecestong along RDP dun Kedamtang ni pai trainer cap arni Karlitang binaterang piapan GMC chalong apran damsi hadak kelanga doktor atum kelang pamimedet ajok apran dam julo DMC chalong pen se chelang boma hutke COVID-19 positive angte klang lo sitame aphitke COVID-19 negative angte klang dera phitta Karlitang binaterang pia phanke COVID-19 ke si death certificate along toklo la sojok abang arpum kachewan ji phanta kisung pen chewan bor idet lo 18 August ratipot 10:15 date hol boli amagane evening jonaise এটা evening juna homoy de amagane death certificate kon di hoise kintu dead body amagane 20 August 9:30 rati dise amagane titia death certificate te COVID-19 negative holo hospital ote dead body kane bhutnar pothai dise titia ami bhutnar loke ami picha korilo picha kora pasot tate ami fight kori kine dead body kon back la sojok adonara patum ningkang samse jok kache songa sai deng nang koklo ache ahok pet klardak report palong jia phan Sonsi KSA Maipu Simian Rong Parsitame ahok pen akang sai long wek nangji lapen COVID-19 akiso abur pen politics patu inang neputa pherangke angno ningje pon tar karone aji eketo poriale yate eta korona patise pneumonia patient asile eto olop serious hoise boli deketok Difu medical hospitalot loi jowa hoise tat declare korise je dekete covid positive hoy to loge loge tiok Guwahati Medical College and Hospital agane refer kora hoy gol 10 tarikh dilakhon par tar family milake nidikhile only on 18 of August ghor purialok janaise je she is normal ta mrityu hoy gol kintu 19 dilakhon 19 of August ditia death report saise tat covid negative gutike jodi covid negative hole ঘৰৰ মানুহবিলাকে বিনা তেলাংপিক কিয় চাব নিদিলে এইটো আমি চৰকাৰৰ পৰা আমি আনসাৰ বিচাৰিছো আমাৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়া আমাৰ কাৰ্বি আংলং CM ছাৰ তুৰা মহান বা কম্পিটেন্ট অথৰিটি বিলাকে আমাক এইটো আনসাৰটো দিব লাগিব বুলি আজি আমি এই ধাৰণাত আমি চৰকাৰক আমি ক'ব খুজিছো lapuke se kongchun bang thang sing timun pentami Prabjin pen Karlitang binaterang pi apran kedam juya putak ahok akang sai long wek nangji ate DMC chalong pen kache pona hutke ache hangalong amekabe sitami hadak GMC chalong se kelang dam pen apran kedam hut ate hangalong amek kedokokke kelang rempensi apran karmut tahai pen
honte pon puta pherangke angno ninje pon lapen ahok pet akang sai long letik nitum KSA donara patumpen jesong bomji puta ninje pon non hejong bina terangpi mangku meme ben apan kedam juya joni pini nilitum kadilo cholia song lapen alang litum bina terangpi a family members one pini labangso Samsung Sing T Park cetai long litum pini dak dharna padalo dharna konta ke thom apartment dharna doji labangso konta ke thom apartment dharna ke dole litum kijut pagli litum authority banda litum approach ji alang liphan nilitu pen unan jakong unan alang litum donara pen cerap citu pen litum bida terang man justice pa pivek ji litum KSA pen litum labangso dharna long pini jepon News Text Report News Fast Karbi Anglong Pinya Birta Ansi Pajo Diglo Domitame Cardon